Hnub no kuv yog Mos Ntsuab xeem Vaj. Kuv kuj muaj peb lo lus yuav los tham rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv uas yog nej pom kuv tso tso ob daim clip no yom. Tej zaum muaj tej tug nej los saib tom qab nej kuj tsis nkag siab thiab yom, los yog cov nyob rau lwm lub xeev lwm lub nroog los yog nyob rau txawv teb chaws nej kuj tsis nkag siab thiab. Cov nyob rau tom peb lub zos los muaj tej tug nej kuj tsis tau paub qhov teeb meem no ces nej kuj tsis nkag siab thiab yom. Nyob li hnub no kuv tab tom yuav sawv kev mus rau tom lub zos Pha Xas yom, tom peb lub zos Pha Xas tod na. Es kuv yuav mus nrog lawv nrhiav peb tus niam ntxawm ntawd saib puas laib yom. Nyob li paub qhauj los mas tias tus niam ntxawm ntawd mas yog peb tus niam ntxawm ua ntxawm Neej Yias na yom. Nws kuj los laus thiab muaj li 70 tawm xyoo tej ntawd lawm, ces nws kuj muaj tub muaj nyab li ntawd tas thiab. Tab sis mas nws ho yog ib tug uas nyiam nyiam mus liaj mus teb, nyiam mus xawb khoom noj zaub noj tej ntawd coj los muag hauv tab laj yom. Ces nyob rau hnub vas thib 4 lub 7 hli 2020 no, ces nws thiaj tau sawv kev mus rau puag tim teb qab tsuas yom, tim teb qab tsuas Pha Xas na. Ces nws thiaj tau mus xawb zaub los hmab dib iab los ntsis taub los tej yam khoom uas ntxim yuav muag tau na yom, nws thiaj coj los muag. Tab sis hnub ntawd ho tsis zoo sij hawm thiab yom, ces nws mus ces nws kuj mus ncaj rau hnub uas npaum li xav Suav lawv tuaj tua pob zeb ua ke thiab, ces ncaj rau hnub lawv tua ntawd thiab kuj tsis paub tias yog lawv tua pob zeb poob los raug nws los es tais nws rau hauv pob los yog nws ho mus xawb zaub rau tej qho deb kev phem los yog ua kwj ha tej nws ho mus ploj mus qaug rau nram tej qab kev qaum kev ho nrhiav tsis tau laib los qhov no kuj tsis paub tseeb yom. Tiam sis nyob raws li nag hmo uas lawv mus nrhiav ntawd mas lawv kuj hais tias ntxim li yuav yog nws mus de zaub tej nyob ze rau ntawm qhov lawv tua pob zeb yom, ntawm qhov Suav tua pob zeb ua ke ntawd ces tej zaum pob zeb poob los tais nws rau hauv lawm, mas vim tias hnov tsw tsw lwj thiab pom yoov ya ya mus rau hauv cov qab pob zeb hauv lawm no yom. Kuj tsis tau paub tias yog nws nyob rau hauv los yog nws nyob rau qhov twg yom. Ces hnub no tej zaum kuj tseem sib sab laj seb uas yuav hais tsheb mus khawb li cas thiaj li laib yom. Ces ib pliag no yog tias kuv mus txog rau tom lub zos Pha Xas tod no ces kuv mam li rov qab thaij rau peb saib dua yom. Tam sim no kuv tab tom yuav sawv kev mus ntawm peb lub zos Mus Fwm no mus rau tom lub zos Pha Xas ntawd. Nyob zoo yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, yawg mos thauj yawg laus txhua txhua tus, yog ib qho kev rau siab uas tu siab tshaj plaws na. Yog ntawm lub zos Pha Xas Mus Fwm no yog lub pob tsuas Pha Xas na yog. Hnub no muaj ib qho xov xwm ntshaw siab, xov xwm tsis zoo rau nej yom. Tim no yog lub tsheb, es lub tsheb cub tab tom kaus pob zeb tim no yog kaus tus niam tais pob zeb muab txhub rau tim no na yom. Thaij rau nej saib na. Nej saib tus pob zeb loj loj, lub tsheb tom kaus tim no lawv tuaj nrhiav yom, lawv tuaj nrhiav ces hnub uas nws tuaj ntawd yog hnub xiab 14 yom, hnub xiab 14 na, tsis nco qab tias vas thib dab tsi yom, tab sis hnub yog hnub xiab 14. Ces nws tuaj yom, nws tuaj ces ib chim tsaus ntuj ces tsis pom nws los lawm na. Nws tuaj ces tsaus ntuj ces tsis pom nws los lawm ces thiab tus niam tais no nws tsis kha tuaj es tsaus tsaus ntuj li ntawd nws tsis los, vim tias nws yog ib tug niam tais nquag nquag, nws tuaj nrhw khoom muag txhua txhua hnub yom, ces cov neeg nrhw khoom no nws ua ntej nws yuav tsum los kom li 3 moos nws thiaj tau muab cov khoom, tiam sis hnub ntawd tsaus ntuj tsis pom los ces tsaus ntuj ces mam li tuaj nrhiav na yom, tuaj nrhiav ces tuaj nrhiav qhov twg los tsis pom li, tuaj nrhiav qhov twg los tsis pom ces lub kheeb es Suav tua, tua lub pob tsuas na yom. Ces mam tuaj vim tias qhov chaw no qhov nws kha tuaj de no na, nws tuaj de cov dib iab es nws muaj cov dib iab me me aiv yom, dib iab qus ntawd ces tuaj de ces cov thaj tsam uas lub tsheb kaus tim no ces nws muaj ib suam, nws muaj ib suam yog av ces ntshaw pob zeb ces muaj cov dib iab ntawd yom. Ces nws tuaj de na, ces tsaus ntuj ces tsis pom nws los ces tuaj nug ntawm lub kheeb no hais tias, es lawv pom pom ib tug niam tais pog laus ces muaj ib tug tub hu Nplog tias, thaum sawv ntxov paj mas li 8 moo 9 moo ntawd yeej pom ib tug niam tais pog laus tuaj rau nram no tiam sis mas hnub ntawd yog hnub lawv tias hnov nplaum, lawv tua nplaum ob zaug no yom, lawv tua, lawv caw nplaum lawv tua ob zaug no na, tua ob zaug no ces tsaus ntuj ces tsis pom tus niam tais no los thiab. Cov neeg uas tuaj ntsib tus niam tais ntawm thaj tsam ntawm qhov no mas yog, twb yog rau leej los xya leej lawm na, pom nws tuaj thaj tsam no kuj muaj tej tug twb pom nws de de txiv iab tim no na. Ces tsaus ntuj hnub ntawd ces tsis pom nws los yom, tsis pom nws los ces peb kuj tau tuaj nrhiav yom, tuaj nrhiav ces nws yeej nquag nquag ces nws yeej ua teb puas txob ub no rau ub rau no ces mus nrhiav tej chaw uas nws kha kha mus na. Mus nrhiav tej chaw uas nws kha kha mus los yeej tsis pom, mus nrhiav qhov twg yeej tsis pom ces thaum kawg thiaj li los nrhiav rau ntawm qhov no yom, tsaus tsaus ntuj na, peb tuaj tsaus tsaus ntuj nrhiav qhov no ces nws tus ntxhais thiaj li los pom qhov no, tus ntxhais thiaj poob siab hais tias, Ob, tej zaum tsam nws niam tuaj de dib iab rau thaj tsam no es lawv tua nplaum ob zaug ntawd cas lawv pob zeb tu saum no los lam muab nws niam txhub rau hauv no no na, ces kuj tsis maj cai thiab yom. Tsis maj cai mus nrhiav qhov txhia chaw tag los yeej tsis pom li na. Ces kuj kom cov saub txawj saib lawv saib ces lawv yeej hais tias nyob ze qhov no thiab lawv vim lawv paub tsob ntoo tim no na, lawv yeej tias muaj tsob ntoo no na. Tsob ntoo lawv hu ua ntoo npoob yom, ntoo npoob los ntoo dab tsi no, ntoo npoob. No ces nrhiav ob peb hnub los tsis pom yom. Ces lawv qhia thaj chaw no ces nag hmo na, nag hmo mam li, vim rau qhov qhov no yeej yog qhov neeg ntsib nws coob leej rau thaj chaw no ces thiaj li kuj yeej tau fiv yeem yom, fiv yeem los ub no ces tuaj nrhiav no kuj yeej tsis tau pom hais tias tus neeg kiag tiam sis nag hmo tuaj rau thaj tsam tim no ces hnov tsw tsw lwj na, tsw tsw lwj thiab muaj mov ntsuab yom, mov ntsuab ya cuag dab tsi ces yeej ntseeg lawm hais tias tej zaum nws yuav tsum yog pob zeb ntaus rau hauv no 99 percent lawm no na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nej saib qhov no yog qhov kev uas tu siab na, tu siab thiab ntxhov siab yom. Tus niam tais no yog ib tug niam tais siab zoo zoo kawg na, tus niam tais txawj txawj saib yaig saib mob, leej twg mob kho tsis zoo los kom nws tuaj pab saib, nws saib rau leej zoo na. Yog leej twg pom kuv xav hais tias nej yuav tsis paub tus niam tais ne, lawv hu tias niam tais Yias yom, niam tais Yias Vaj nyob lub zos Phav Xeem na. Niam tais Yias Vaj nyob lub zos Phav Xeem yom. Yog leej twg pom, leej twg kheev paub, leej twg kheev tuaj ham nws dua lawm ces nrog peb hlub thiab os. Xav tsis txog hais tias ib tug niam tais siab zoo li no ces yuav tuaj ncaj rau tej qho chaw uas nws phom sij zoo li no yom, es nws tsis tau tag lub neej txoj sia yam uas tsis tau nrog leej twg tham ib lo lus yog ib qho kev tu siab tshaj plaws na. Tsoom niam txiv, tsoom phooj tsoom ywg. Nag hmo lub tsheb no twb kaum ib tav su lawm, lawv tias nws nyob rau tim cov pob zeb loj loj no, twb kaum ib tav su, hnub no 11 hnub los tsis tau txog na vim pob zeb loj dhau yom. Pob zeb loj dhau ces lub tsheb no kuj tsis zoo ua mus li na, maj mam ua xwb, leej twg pom no ces ho nrog peb hlub thiab.